Hai hai hai, kembali bersama Kim di channel. Bagaimana kabar teman-teman? Pastinya penuh sukacita dan sehat selalu ya. Amin, amin, amin. Langsung saja kita goreng tempe sampai matang. Lalu kita angkat. Lalu kita tumis bawang putih dan bawang merah sampai layu. Kemudian kita tambahkan cabai hijau, lalu kita tambahkan salam dan lengkuas. Kita aduk sampai layu semuanya. Kita tambahkan gula merah, garam, kaldu, dan merica. Kita aduk sampai gula merahnya larut. Kita masukkan tempe, lalu terakhir kita tambahkan kecap manis. Nah, ini